Asaimani pore Ruson pulya bini buma bufa bai bongni parawo thangai tongo bin nana bai malaina bagui. Noi bosorni Ruson agini simino bini buma bufa borokni parawo thana hinui hinkeno walainani nugo. Tabubo hanyo bina ama bongni parawo thangma bagui belai chajagya wngui tongo. Haibano Ruson jalukha bin nana bai malaina hinui tei bongni para nanya hinui tei oboni bagui bina ama goi siwi nakha. Parawo hapkeno Ruson parani cherai lama haising thwnglai tongmani nukha. Abose Rusono nukmale jotono lila rung thangmaikha. Tai bono jolijagui nasigui tongmaikha. Ruson bo haino tamjani hai wngjakha tei srapsa tongkheno borokni nogo sogikha. Borokni nogo sobaikeno Rusoni bin nana bono kwbakha. Rusoni bin nana Rusono belai kheno hamjago. Ruson bo haino parawo phaiui belai kheno tongthokjak. Haibano a horni simikhe bebakno swlaijakna naikha. A horo jotono thui tongmani jorao Ruson borokni roomni horki phaising sabni jani thok khlaimani khnakha. Masa bini boyes haino a horki o haino thok khai tongo. Bo a horkini ganao thangkha tei a chikonsa bwrwi bai kok salainani chengkha. A bwrwi Rusono swngkha nung angbai huijakmani thwngnada. O kongno khwnawui 9 bosorni Ruson belai khe excited wngkha tei bo dotino hinui sakha. Oboni pore kheno a chikonsa bwrwi bai thwngna bagui fataro ongkho keno Rusono nugui acherai a jagani kaisa jaga thangui huijaguikha. Ruson bo haino bono naitokna bagui thangkha. Horni andrugundrao Ruson bono naitokma khetoni belai bisingo habui thanga bo. Bo tabukhe bo obo hai wngjagui tongkha. Bo bai baksa bini logi bui himui tongma hai. Himang Ruson belai khe wa kwcham tongma jagao sogikha. Tei oboni pore bo obo hai wngkha bo abono nugui bini bwkha haino kwlaijak suka. A bwrwi Ruson je a bwrwi bai thwngui tongmani bo kwa bisingni ongkhorwi tei Rusoni bwskango basaui tongkhaikha. Bini mwkhang tei sorirok twrwk swlaijagui phaikha tei bini sorini bukurok chaksaui haino kirimai singjak wngui phaikha tei mokol hwnkhe kuphur wngui thangkha. Bo Rusono nugui pura jolijagui chirwkhokha. Ruson obono nugui belai kheno kirijak sukha. Bo khatna bagui uklogo nasikeno bini sori haino thanda wngui thangkha. A kowa tei Rusoni gana gini o haino kwbangma chikon bwrwirokni phola basajak. Obo o bwrwirokno jephuru Ruson parao hapuro borokno thwngui tongmani nukmani. Borokni jotonino bwsa bukurok kirimai singjak wngjak mano. O joto bwrwirok masa khaiui uao bakha khlai thanglai. Kisa srapsa tongkheno Rusoni mokol bwskangono kwbangma chikon bwrwirokni phola a kuao bakhlai thangbaikha. Haibano a bwrwi khe je a Ruson bai thwngui tongna bwrwi bo tabukbo a jagao basajak. Ruson a jagao basajak tei bo kirijagui bono mangna harwui tongkha. Abosa achumsa a bwrwi urat khe Rusoni gana phaiui tei bini ro habui thangkha. Obo tui wngkheno Ruson bini ro kolobui thangkha. Oboni pore a bwrwi a jagani kwmai thangkha. Tei Ruson lila rwngui bini nog digi thangkha. Nogo sogui kheno Ruson direct bini nanani room o thangkha tei bono thumani sosaui tei bono twlangna bagui ani logi phadi hinui jalukha. Bini nana aswk horo kunphano saimai ang tongkha tei haibano bo bini busukni kok khnaui bini logi thangkha. Ruson bini nanani yagromui bono nokni phatar haising twlangui thangkha. Tei kaisa bwkha Rusoni binama sijaka tei Rusono chukio nugyani bagui amangchimang nangjakha. Bo jephuru phorki haising nasikheno Ruson bai bin nanano kheto haising thang tongmani nukha. Rusoni binama obono nugui belai kheno kirijaka.
tei rusoni bini babu no thui tongmani sosawui tei borokni uklu uklu thangka borok kwnui rusongchongni uklu uklu thangmang agua wano sogika borok ah jagao nukha rusoni mukhang tabukhe haino kirima sinjang thangka bo belai kheno asta kirima sinjang thangka bini mokol bo haino kufur thangka bo haino bin nanani totra ronjak obono nugui bini buma bufa mana khaina thangka hwnkeno bo bini nana no wa khiklai rohka rusoni bini buma bufa bini sori tei omhai tomung rokno nugui belai kheno malangchai tongkha bin nana no wa khiklai rwbai kheno ruson lengui thangka bini buma bufa bin nana no baisirna bagui belai kheno saitok sukha haibano bin nana wani tui kuthungni bagui byangjan kmai thangka taindi no rusoni binama kaisa pujari no nahawui bono nairikha ruson je puro sijakheno bo bini amano nugui belai kheno kapsuka bo kaisa obahai saimanja bo borok no sana musungjakmani ruson bini amano saka ahoro masa bwrui bono thwngnani bagui sapayo abwrui tei keboya rusoni bini baisi je puro ajai kheno bini nana totrai sebui akwa o khiklai rwmani obahai khaibai kheno bini nana buino sabaikha sabjani borok masa bini busungno khogui talangkha hwnui haibano kubui koklai obosi ah parao pulyani simi no obahai ma wngui phaio jesini pano pulya bwsa bwrui bwsa wngkheno bwtharui agwa o khiklai rohro bin nana bo haino chela bwsa hamjakmani tei aboni bagui achikonsa bwrui bwsa no bwtharui agwa o khiklai rohka obo jotono rusoni bini bai bono samani bo je puro rusono kolobui simani jorao tei afurni simi rusoni buma bufa kebono kono phana salia tei rusoni buma bufa rusono tui aparani thangka tei aparao borok phalia।